Díomh seachtaine inniu ba méid déanamh ceangal eile más mála, so ba méid déanamh ba na chun dhéanamh tá méid chun dhéanamh bíonn chun bheith difriúil tá chun bheith bearla, tá méid chun déanamh like rudí crackálcha ach tá an ceangal seo fós chun bheith ann. Cathair clocha ba mo nua ceangal i ceacht so seo an countdown gachna. So más má leat is féidir leat fan nu is féidir dul amach agus ná aon darrma chun subscribe. Má fáil méid 100 subscribers lads. 100 subscribers. The high chuig an Marta fáil mé mo grú glas. They make in lads. Gachtainna agus má fáil mé 100 tá méid chun den 2 screens má fáil mé 100 subscribers. Now by níl lads caiimid na views, caiimid níos má views agus ba seo mó tús ceann I féfécúg agus an bhí féfé car má ag cibh mar bhí ag me for mé grifór an ó tú géirí a go mo grifór tá mo grifór seo mo grifór. Sorry? What's it? Sin mo grifór nu a form for inis tá sé agam bhí si an chuig an saoin ceapan níos gom rinne mé darrma cin dalta a bhí ann ach má tá dú géirí is féidir le tá an countdown inniu tá sé seo an tá mála cathair féidirí gachna cathair ó Brennan gachna cathair tá sé cathair féidirí má féidir acail tá sé an cró eile Brennan. Tá sé cathair féidirí níos so nuair tá sé cathair clocha de mo dad chun bheith ann agus tá méid debh ceangal eile tá méid chun lads tá capco agam so it's mála like más mála is féidir den aim rud like gur aigeir an cin den like remix new rud aigen mar sin tá mé géirí na subscribers lads. Subscribers car féidirí fós níl mé ré a há mo ceangal eile mé chun like den beidir 8 videos da lads ba seo chun dóir learn an Irish céin agus tá méid chun den like crackálcha rudí tá méid chun den like Peppa Pig ach like crackálcha ceann like tá sé ag sprí Fortnite like tá sé chun bheith co-grambar ag fós tá chun bheith difriúil rudí ní ba an seomar seo mó seomar níos mó mar tá méid chun dul suas an seo an cin an cin so suas an cin tá an attic so tá mé ag fáil staire de ha agus má tá na staire like is féile dul suas agus ní ba sé mar is scochan like tag the law rudí like I a hana decoration rudí nó league Wicked Ray le haid beagnach mí fearra was go más má dogman má echo sibh dogman an leabhar tá sé chun bheith scán an I fé ag tá go bheith co-grambar. An echo sibh Sonic 3 tá comá like the shadow son tá nua shadow tá sé chun bheith car féidir tá mé fá so like tá car clocha ba mé chun rá leat cad é an
Cad é an anam ar an channel ní ba sé learn Irish cín like ó sé a más mála echo é tá sé learn an Irish cín agus duine lucih é scleach echo é rád de cara gachrúd agus ná dhéarmid ná déine seo dum déine seo agus might like to take me cover tá mé chun níos mó videos tá is cih like tá dú rá clean post the videos ach seo mé seanis so beidir má is féidir lom ó mu carféocht. 3 nóméid lads 3 nóméid. Beidir ní ba méid deamh an channel ar carcrocha like bang on carcrocha mar cai mé déin like usco like cai mé tosig an channel agus ba sé as spurla gachna. So más mála misha ach as spurla ba mé chun. Agus ná dhéarmid 100 subscribers ba mé chun fáil mo grú a glas. So an tús má bhain mé subscribers quick beidir an tucha an féní ó fiara quick an má bhain mé 100 subscribers ar an do Marta bhain mé mo grú glas dá